Yacine rentre tard du travail. Samira l'attend dans le salon, visiblement énervée. Tu rentres encore à cette heure-ci. Il est presque minuit, Yacine. Je sais, Samira, mais j'ai eu une réunion de dernière minute au bureau. Une réunion. Tous les soirs tu me dis la même chose. Tu crois que je suis bête? Non, bien sûr que non, mais c'est la vérité. Le cabinet est en pleine audit, tu sais ce que ça signifie. Ce que je sais, c'est que je dîne seul depuis une semaine. Ce que je vois, c'est un homme qui s'éloigne de sa femme sans même s'en rendre compte. Tu dramatises, Samira, ce n'est que temporaire. Temporaire. Yacine, on ne se parle plus. Tu ne me regardes même plus. Ce n'est pas juste une question d'horaire. Et toi, tu crois que j'ai envie de rentrer tous les soirs dans cette ambiance glaciale? À peine j'ouvre la porte, tu m'attaques. Parce que j'en peux plus de faire semblant. J'ai l'impression de vivre avec un fantôme. Tu crois que je n'ai pas mes problèmes? Moi aussi. Je travaille comme un fou pour qu'on ait une vie décente. Et tu crois que ça suffit? L'argent ne remplace pas l'amour, Yacine. Il ne remplace pas une présence, une main tendue, un regard complice. Et toi, tu crois que c'est facile d'être un homme dans ce monde? Tu veux que je sois un poète le soir après 10 heures de pression au boulot? Non, je veux juste que tu sois l'homme que j'ai épousé. Je suis fatigué, Samira. Je ne parle pas seulement de mon corps. Je suis fatigué, de cette distance entre nous. Moi aussi, Yacine. On est devenus des étrangers. On vit sous le même toit, mais on ne partage plus rien. Tu sais quoi, parfois, j'ai peur de rentrer à la maison. Pas parce que je t'en veux, mais parce que j'ai peur de voir que je t'ai perdu sans m'en rendre compte. Et moi, j'ai peur de te parler, parce que j'ai peur de n'être qu'un poids pour toi. Samira, je t'aime, mais je ne sais plus comment te le montrer. Alors dis-le-moi, parle-moi, prends ma main comme avant. Même si c'est maladroit, même si t'es fatigué. Tu veux que je te dise ce qui me pèse. J'ai peur d'échouer, j'ai peur que mes efforts ne soient jamais assez. J'ai peur que tu me regardes un jour avec déception. Tu crois que je t'en veux parce que tu ne fais pas assez. Yacine, je t'en veux parce que tu ne me laisses plus t'aimer. Tu portes tout sur tes épaules, comme si j'étais une étrangère. Je ne voulais pas t'inquiéter. Je pensais te protéger. Mais moi, j'ai besoin de tomber avec toi. De pleurer avec toi. Pas d'un mur froid, mais d'un compagnon. Tu veux vraiment porter mes douleurs avec moi? Depuis le premier jour. Depuis que je t'ai dit oui. C'est ça, le mariage, Yacine. Pas juste les beaux jours, mais aussi les tempêtes. Pardonne-moi de t'avoir tenu à l'écart. J'ai cru bien faire, mais je me suis trompé. Pardonne-moi aussi de t'avoir jugé sans chercher à comprendre. Je t'aime, Yacine. Je ne veux pas qu'on se perde. On ne se perdra pas. Pas si on reste unis. Promets-moi qu'on se parlera, même quand ce sera difficile. Promis. Et toi, promets-moi que tu rentreras plus tôt, ne serait-ce qu'un soir par semaine, pour moi, pour nous. Je te le promets, ce soir, je veux rester là, avec toi. Plus besoin de fuir. Tu es mon refuge. Et toi, tu es mon cœur. Même quand il doute, même quand il fatigue, je suis là. Le couple se serre dans les bras, longtemps. Rien n'a changé dehors, mais tout a changé dedans. Ils ont compris que la force de leur amour ne réside pas dans les jours faciles, mais dans la capacité à se retrouver après s'être égarés.